อารมณ์แม่มิงลาบาจันซีลุงเหรเดพระရှင်ဒီနေ့မှာတင့်ကိုစကားပြောမလို့ကျွန်မအထူးယုံကြည်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်အတွက်ကျွန်မတို့ခဏလောက်ဆက်ကဆုတောင်းရအောင်အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်ချင်တာဖြစ်ပါတယ်โอเคကျွန်တော်ခဏလောက်ဆက်ကရအောင် Hallelujah ชาคาราดามาสันดาบาชันดาบาบาบาโฮลีสปิริตคัมแอนด์บลีสอัสคัมแอนด์อนอยอัสกอดโอชาราบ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 าเดชโนวินโนพยากรณ์มิโนสักกะสุดาวมารีนี่ดอกบัตโตนาทาวเนยาวเชตราเทมาตัตตาเทมาลุมยาวเชวัมยาวเชพยาสกาโกจายาเซบาบาดีนี่จายยาโกเลตวยลุ่นไหนพ่วนโดยพยากรณ์มาซาเจซูปิโรบาบาเยชูพยานามาดิมิโนสักกะสุดาวจาบาเลยพาอาเมน โอเคฮัลโหลจันซีลุงเหรดีนี่มาจมัดดิมาชีจันซีลุงเหรโกจมัดเนาะนกบัตรเนชเชอรี่เนี่ยอารมณ์ก็ต้องขออภัยชนะพี่ปาร์เรเอริยากับบาเลสุยยินดีมิ่งนั่นบาสเรื่องของสิ่งนี้เนี่ยเป็นแบบตัวชนะพี่ปาร์เรจมัดรู้เนาะลุงเหรจมัดรู้อยากเชื่อสิ่งใดโอ้เนาะมีบาร์เรก้าเนาะจมัดรู้เงยเรียนในบ่อนจีเอที่จมัดรู้ยินดีละยินดีมิ่งนั่นแค่เนาะอุ้มว่าสุยตัวรูปสัญญาเลยราคาอะไรใช่ไหมยินดีติดจ้างสิ่งที่เป๊ะๆเลยติดสาผู้ยันด้วย
Adamir go investment lo pile so ye atat ji la de kha ma no atat ji la de kha ma no pyo mae so alou kaung kaung ya pho phit nai ne position kaung kaung ya pho phit nai ne pi lo ba phit le so ye no kaung kaung mo twei tat pho no kaung kaung mo sin sa tat pho no a kaung song ya rei to ba phit le so mi ba rei ya Adamir go yin ni myoun nan ja da phit de chan si lu nge rei di ma shet ni ko ma ma rei pyo pya pya se chuma ro le ba lo pho lo at le so ye chuma ro atat da atwa chuma ro ko dan ga ba lo ya ma le so ye yin ni myoun nan pho lo at da phit ba de amen yin ne no mi ba rei throw load တဲ့အရာတွေကိုကျမတို့ကြားပူးမှာပါသူတို့ share တွေဝင်နေဟုတ်လားစီးပွားရေးတွေနော်လုပ်တဲ့နော်အဲယင်းနီမြုပ်နေတာဥမာဘန်မှာဆိုပတ်စံထည့်ထားပြီးအတိုးတွေပြန်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးယင်းနီမြုပ်နေတာလေးမိဘတွေလောက်တာတွေကြားပူးမှာပါလူငယ်တွေဒီနေ့မှာကျမတို့ဘယ်နေရာမှာယင်းနီမြုပ်နေရမယ်ဆိုကျမတို့တတ်တာမှာကောင်းကောင်းသိဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်အခုချိန်မှာလူငယ်တွေကြောင်းတက်နေတဲ့လူဆိုရင်ကြောင်းစာစူးစားတဲ့ဟာဒီဟာအနာဂတ်တတ်တဲ့ယင်းနီမြုပ်နေနေတာဖြစ်ပါတယ်လူငယ်တွေအချိန်ရတဲ့အချိန်မှာယင်းနေတင့်ရဲ့နော် gift နော်တင့်ရဲ့တင်လို့ချင်တဲ့ဥမာ music ဖြစ်ဖြစ်နော်ပြောမယ်ဆိုရင်စကားပြောတဲ့အရာပဲဖြစ်ဖြစ်တော့မဟုတ်ရင်နော်ဂီတာတီးတာတို့နော်ဘောလုံးကန်တာတို့နော်တဲ့ရဲ့ဝါဒနာတစ်ခုတစ်ခုမှာတဲ့အချိန်ပေးပြီးလှုပ်ဆောင်တဲ့အရာတွေကပါလေတင်းယင်းနီမြုပ်နှံနေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ဘာလို့ဖို့လိုအပ်လဲဆိုရင်လူငယ်တွေကိုယ့်အနာဂတ်အတွက်အခုကလေးကနေချိုးတင်ပြီးယင်းနီမြုပ်နှံမှာပြင်ဆင်မလို့အားလုံးကိုကျမပြောပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်okay ကျမ်းစာတစ်ပိုက်ကိုကျမဖတ်ပြချင်တယ်ကျမ်းစာတစ်ပိုက်ကဘယ်ဟာလဲဆိုရင်တည်တနာကျမ်းအခန်းကြီး7အငယ်1ကနေ2ကိုကျမဖတ်ပြချင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဟာဘာရေးထားလဲဆိုတော့သင်အစာကိုတဲ့ရေပေါ်မှာပစ်ချလောတဲ့ကာလကြာမြင့်မှတစ်ဖက်တွေ့အောင်မီးတဲ့လူ9ယောက်မကတဲ့10ယောက်တို့အားဝေမျှလောတဲ့မြေပေါ်မှာအဘယ်မှုရောက်မီကိုမတိကြတဲ့ဒီနောက်ကပတ်တော်လေးကိုလူတော်တော်များအတုံးပြတဲ့အချိန်မှာနော်ငွေရေးကြီး investment အနေနဲ့နော်အုံပြကြတာဖြစ်တယ်နော်များများဆိုင်များများရမယ်နော်ဘယ်နေရာမှာမဆိုစိုက်ထားဘယ်နေရာကနေအပင်ပေါက်လာမယ်ဆိုမတိဘူးဆိုမှဒီကျန်းစာကိုတုံးကြတာဖြစ်တယ်ငွေရေးကြီးနဲ့ဆိုင်တဲ့နေရာမှာတုံးကြတယ်ဒီနေ့ဂျန်စီလူငယ်တွေကိုကြတော့ကျမဒီရနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာပြောပြချင်ကျမတို့အသက်တာကိုယင်းဤမြုံနံဖို့ရတဲ့ဖရားကအလိုတော်ရှိတာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်1အချက်နေလာဒီမှာဘာရေးထားလဲဆိုရင်အစာလို့ပြောထားတယ်နော်အစာဆိုတာကဘာလဲဆိုကျမတို့မှာရှိတဲ့အရာကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ်เนาะအစာကိုတဲ့ရေပေါ်မှာပစ်ချပါတဲ့အစာဆိုတာကကို့မှာပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာကို့မှာပိုင်ဆိုင်တာဘာရှိလဲအခုချိန်မှာပြန်စဉ်းစားကြည့်เนาะလူငယ်တွေကျမတို့မှာပိုင်ဆိုင်တာဘာလဲเนาะ healthy ကျန်းမာခြင်းကကျမတို့ပိုင်ဆိုင်နေတဲ့အရာဖြစ်တယ်တင်ကျန်းမာတဲ့ခြင်းတင်အများကြီးလုပ်နိုင်တယ်တင်မကျန်းမာဘူးဆိုတင်မလုပ်နိုင်တော့ဘူးဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်เนาะတင်ပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာတင်ကျန်းမာခြင်းတင်ပိုင်ဆိုင်နေနောက်တစ်ခုတင်ပါလဲနောက်တစ်ခုဘာပိုင်ဆိုင်တယ်ဆိုအချိန်ဒီနေ့တင်တဲ့ကျမတို့အချိန်ကောင်းတွေကိုရထားတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်နော်တချို့တွေဆိုအချိန်နေမရှိဘူးအချိန်နေမရဘူးဖြစ်တယ်နော်ဆေးရုံမှာတို့အချိန်နေကုန်နေရတယ်နော်အချို့ကလေးတွေနော်အစာငတ်မှုပြီးတဲ့အချိန်မှာဖြစ်လဲနေ့တိုင်းမှာဘာဖြစ်လဲစားဖို့ရအတွက်ပဲတို့အချိန်ကုန်နေရတယ်တို့ရအနာကတ်အတွက်တို့ investment မလုပ်ဘယ်လိုပေါ့အချိန်မရှိလို့အများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီကနေ့တင်တဲ့ကျမတို့ကပါလဲဆိုရင်ကျမအချိန်တွေကိုကျမတို့ပိုင်ဆိုင်ထားကြတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုပါလဲဆိုကျမတို့ညံဖြစ်တယ် wow do you think about it this is amy လာကျမတို့မှာညံရှိတာဖြစ်တယ်ပြောဆိုကျမတို့ညံကသွေးတော်ဆင်ခြင်တက်တာအရာကိုကျမတို့ပိုင်ဆိုင်ထားတာဖြစ်တယ် you use your brain you use your wisdom and ကျမတို့ကကျမတို့အတွေးခေါ်တွေကျမတို့ညံပညာကိုအသုံးချဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဒါကကျမတို့ဘာဖြစ်လဲပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့အရာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုပါလဲအစွမ်းအစတွေကျမတို့ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့အရာတွေရှိတာဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်လူငယ်တွေနော်ကျမတို့ခုဂျန်စီလူငယ်တွေထဲမှာတော့မတချို့ကပကြီးဆွဲတာတော်တယ်တချို့ကဂီတာတီးတာတော်တယ်ဟုတ်လားတချို့ကကြတော့ဘောလုံးကန္နာတော်တယ်ချို့ကပီယနိုတီးတတ်တယ်ဟုတ်လားတယောက်နဲ့တယောက်တော့မတူကြဘူးအစွမ်းအစတွေရှိကြတယ်
not the choga mathematics, tinchari tolushi, the choa science tore lucia, not the choga papilla, no, video at the look at the lucia, the only tomato, you need that tin pine sign tare, you need panis, a subject. And I will ready my jibo mare, pitcha bar. Wow, jibo my pitcher so, Cinzadino, teachers are my yu yaraga, moku jibo my pitcher, me so, papilla, moka chi, be my jibo my bland, or pew so, mari sign and salama, be piaque, no, no, as a pitching a yaga, palace, any moku jibo my pitcher bars, right, yaga pal. Bong sound check up palace, ye bobitare, so come me yare nepe, or no, piaque tore, no, Uma Jamal Akuche, my thing you tare a yariga, does chama ato, Pulu yare a yari, fill up my no, Jama Nieronga, no, Jama just said and Pidua, your first year, Jama, Kumura Tinanta, then a chama, Jama English, I let me yaw, no, Kumura let Mamma yaw, fit it. Ejima, Jama, pull up your name, said it on the Japasan, the town be made, look your heart at the Jama. Don't care, said it up a son, the town at the gate, a town wimber. And the town with Jama Palo, so you know. Momoes are like boo, about 80 lemon will I will get it. 8% the town bar, Lolis, computer, tinam, visit, tinam, doctor, shit it. To get 8% Moes, Alleluia, be met Jama, but Mammy and Nepe, my Bobby, side good heart. Computer, tinam, the day chama, Satin, typing dinner, no, no, the computer yet, no, desktop, straw barley, no, computer, go bar, computer, tema, body, shile, any ever, yinny, no, and upset it. The girl Lunga Chip met Jamaga, any yard had it, percent, Jama, send it out, lose me to my yard and less out, percent, go Jama, but don't I will get it. When my yinny music, Jama, a pinya, but much my yinny milk, like that, shed it. And a patama level, a pidwire, do they level, yan, that chin, do they level that, no, and then a DT be bought, send an emian, no, sizes I don't know, there was a flyer, low daddy, no, but a ain't how so see in a map on the low day, didn't you not the same. And I check my letter, a big which my town, no percent town, it's my maybe a machine wood, no percent machine, my yaw yaw, no, I miss him a village, my percent town, but not a dinampian that I've hit it. Any dinnerly, any chain watch my tin light alley, Pama Joe machine or tinny. Any chain watch my Malaysia will be a yaw ladder chain, my Malaysia, my massacre, a low yard, a local ballet, so ye, off him, a little yard, I've hit it. For him, a low side yard or Patama run at my Bessie lay at a genta yare, no, Elari, phone pier yare, phone can yare, la, no, bossy coffee, the opiope yare, coffee began saving yard. I mean, the tea at my computer looked at this on Matu Vita, Tam, Nima, Mingley, so in DM la, Pama looked at ten, she may look at that tin. And then now that the la lau jarachim at the tea at me, Nipari looked at lay, Lum Yachim, Matama, computer looked at there, Sari yate that there, type in a yare, accounting, Nene yare, so do you in the boja? ไอ้เฉยมาจม้าก็ฉิฉิแม้ไอ้หล่มมาจม้ากับบาเลยสู้ยิงสะซ่าลงน่ะตันชินหลุดเดะหลุดกันนี่มาฉิฉิจม้าบาผิดตัวเลยสู้ยิงเปียวแม้สู้ยิงเนาะโหบ่รู้มาอะคาวด์เดสบ่ตู้เยเช็คนี่โหยี้ไปยาได้อะคาวด์นี่โหตู้เยพาสเนอร์อะคาวด์นี่โหจม้าก่ายไปยาได้ตู้ผิดตัวล่ะผิดไอ้เฉยมาจม้าบาโหเปียวแปะฉินเลยสู้จม้าลงเคเดเนาะตะนิดหลอกกว่าจม้าไม่ติดอยู่ยาได้ปะสันโหหมกหมวยซาไปเนี่ยยาได้ปะสันเอ็งจิหมวยไปเนี่
ကျမဆက်တဲ့အောင်မှာစခုနှစ်ချိန်မှာကျမဒီကိုယ့်အနာဂတ်အတွက်ကျမစပြီးရင်းနှီးမြှုပ်နှံနေပြီဖြစ်တယ်။မကြံစည်လူငယ်တွေကိုယ့်အနာဂတ်အတွက်ဘာလို့ရမလဲရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှာမလေးရှားကျမအရောက်နေချိန်မှာကျမကွန်ပျူတာတက်ပြီးသားဖြစ်နေတဲ့ကြောင့်မို့နော်အရင်တက်တာမို့နော်ဘေးစစ်ကျမတက်နေတဲ့ကြောင့်ကျမဘာဖြစ်လဲယင်းနှီးမြှုပ်နှံဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။ နောက်တစ်ခုကဘာလို့လဲဆိုရင်ရေပေါ်မှာရပြည့်လဲပစ်ချပါလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာရေရေလို့စွန့်စားပါလို့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်။ဒီလူငယ်တွေကျမတို့တတ်တာထဲမှာစွန့်စားရေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။
Cemaru mesun sabu, cemaru kano account saya mau pobo soi ni, baru mati mau pobo mama bu, tengok orang apa pelas, sun sabi lo polu ada apa je, jibo mama bu, pecah lagi pas, lagu besar lagi, pecah lagi tu, cemaru ye naga tu apa pelas, cemaru apa sun sabu lo ada apa je, ini ku naga tu ku type ku wampu yang tu lo ada apa je, ini cemaru soi ini saya dah cina. No, sekarang awalnya cuma cuma orang Inggeris alam mata buku, no, sekarang ni mana yang macam biasa so, alam mata buku, tapi Asia kan cuma ubah biola so, no, cuma kan Inggeris ayam tak cino, ambil nama berduria Inggeris atas le, so cuma lagi dia cuma pui dia Inggeris ayam cuman asyik, tu aja nama cang sia, Inggeris ayam cuman, ane tu apa balon le so, Inggeris aku tak cium so, pinsin juga ibu, no, tu balon le so, feng shao le, macam mana, feng shao le, uli pui bo, dekat pui no. Ane cuma leh poh biar poh, poh Inggris ane ni tak terlalu cia leh no, cuma Inggris ane timi balah lo biar cima, dua biar leh, tapi yang kesusun timu leh, ceng ngapir leh ada, no miar leh, kalau ni ngah caw yau lo kornai ni susun timi me leh, ha, dua biar leh no, caw yau susun kuah leh balu yau leh susun, lulai syah ya lah cie leh, ay cima cima ha, caw yau mati timi me ngah mesti dua busun no, cuma Inggris ane terlama mah bu, tapi cuma balu leh, lulai syah leh. Cuma ini tu saya ni, awak ni tengah cuci ni, aku ingat pun cuma cuci dia, jauh jauh ni aku kongkol ni, aku tisu dia ni, tengah cuci ni, no, ada cuci ya, kamera, lengan, bela, kamera, lengan, malu ni, lu sibir cuci, soya, wontan, lu ni, tengah cuci ni, pilih ni, terus ni, cuma kau bela, cuma cuma ada sekurang ni pasi dia, no, cuma cuma bela, terus ni, like kau, like kau suyau mui bela ni, ini sahaja tak apa ni, cuma bela itu family, even USA, so ni, no, cuma lu sahup, no, ada cuma lu USA ni, ni sahup dia, ini sahup, ni ni cuma tak yah lah, apa ni? Cuma lila lau tu ama tu ne cuma tak kira apa je. Eh cuma visit pon, no blue sky, pula amle blue new de, no cuma sabi ting UK apa je. Di ni apa lau rasu? Ini kui naga tu aku balu ya amle investment lau perlu ada. Investment lau ba, ini niung nama. Kau tanya mah mata ye cina ni, kau tanya mah pih cina ayari lunge ni, kau kiri ni, ini niung nama lau biar cina apa je. Ini naucar rasu amasi bau, masih suai. Aku tin sah rasu tin naucar dia apa je. Ame, acam aku jangan lunge ni. Cuma leh atas sakun ni kiri ni, dia lumi aku buat aku no. Belum juga om leh, sunzah lah ya lah, so lunge ni leh cuma apa biasa sunzah ba, ini ni om lema, kau ni ya aku yui cepu yang tu luat apa cepat, aja mau di mana, ye cuma umat kuni ni cuma tapi mana lebih baca ni, cuma lo alam leh tima ba, ini ni om ni leh cima, no bari luat leh, cuma lo nyasi tema macam ni, tipin. Tepingu mincer je, eri teping apa teping ni so, dia tepingu jangan mincer je, dia ti sedih tu tengah mibu mata teh tosai, di ni tosai ni pun bau lala, mah bau lau pih deh, hore no, elu we tengah tu song tu kute anaga tu tinggi dah be ti ti no editing belo lo no tinggi jangan sampai pah pah, cina tengah min lama mah hau pih deh, hore no, dia ti tosai dah jangan cina pih bau lala, mah bau lau. Tepat ni dan tepat ni, telah lau cama nyong ni cua lah deh, bau lah. Di Inggris juga, di negara lain sekarang cuci pun dah mampu. Tapi apa ni? Tetajalan ini tengah apa ni? Busy ya lah macam ni. Ada mesti ada tu yang kiri dia cakap cakap ambil ramah, tapi ni lolong tak ya? Cuma ruah balai. Ini kau nak kat aku ini nong ni ya? Tadi pun saya kata, telah cama nyong bau lah. Nampak. Nenek jalan ni cuma tu pen, nenek no di leh tertualah ramah bau dia, elok bau lah ni cuma balu biar esok tu bayi macam ni, ni pini no biar, ni dia suap biar, balai ini dia pini tertualah pun dia bapil leh bau dia ni macam ni, elok macam tu anak gad mah, macam tu zon tu ku ku yau pun dia, zon tu ku lucu ni ya itu, cici no cima leh no bongkar pola macam apa punya, desabi desati ha bapil leh ten, ini supaya yang pola pun dia ha, sate mima elok elok pun dia luat deh. Eh, dia tipping macam orang sayi tar eh, tertua lau si lar eh, eh tertua lau mama bapa jalur biasa eh, nertua dong tua si lar eh, cuma balu biasa eh, cuma lo no, luriga piat tua piat lalu ini luriga nin tua masu ya, he no, luriga bapa le, kau laya mana, nol laya masu ini ya, eh cuma balu biasa eh, balai tetari bono, wahari ni bono, cuma lo balu sayi, tipping apa macam apa bapa le, lumiu bono, cun cun ni lumiu tak, out tar eh no. Tak out tarai, tapi lo cuma lo ada mula out tarai so ino, terus dia apa, tapi kulai dah, terus dia apa, tapi culai dah, terus dia apa, tapi ganai dah, mula mi anglo tapi le protect, you know, protect lo biar apa, elu be cuma lo le, ko buat ko, cuma lo ini niung nenek cima, ko buat ko, no tu tak boleh, ini niung nenek cima, cuma lo amianan ko, amianan kau ko, tapi lo ada, no, jom mai suih, mai suih kau ni, cuma lo masih tapi lo ada, biar cuma lo balu be suih.
ကိုယ့်ရဲ့ဘဝဆက်ဖြစ်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းကိုယ့်ဘဝကို be aware ယနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုတမာတတိရှိနေဖို့ရန်လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတပြင်းကြီးလာဖို့ရန်အတွက်ထပ်ပြီးမှဆောက်ရမယ်ဟာဝါးလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြအဲ့ပြင်ကကြီးလာပြီဆိုဘာဖြစ်လဲအဲ့ဒီဝါးတလောက်လေးလှုပ်ထားတာကိုပြန်ဖယ်ပြီးနည်းနည်းကြီးတဲ့ခြံလေးကိုတူပြန်ခတ်ပေးရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီမှာယနေ့နောက်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဘာတွေ့ရလဲဆိုယနေ့တီးခံခြင်းစိတ်ရှည်ခြင်းပါပါတာဖြစ်တယ်အဲ့လိုပဲမိတ်ဆွေဒီမှာဂျန်စီလုံခဲ့တယ်ကြောက်ပြပြစေတင်းအတ္တာထဲမှာတင်းသိရမယ်တစုံတစ်ခုတင်းယင်းနည်းမျိုးမှတင်းဂီတာပဲတင်းတင်းယင်းနည်းစိတ်ရှည်ရမယ်ယင်းနည်းပါတီးခံရမယ်ယင်းနည်းများများ practice လုပ်ရတာဖြစ်တယ်အဲ့မဆိုတော့ဒီမှာရှိတဲ့ဂျန်စီလုံခဲ့တယ်ကျွန်မပြောပြပြစေကျွန်မတို့အတ္တာထဲမှာလဲကျွန်မအနာဂတ်မှာတစုံတစ်ခုဖြစ်လာဖို့ရင်အတွက်ကျွန်မတို့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်ယင်းနည်းစိတ်ရှည်ရတယ်တီးခံရတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲအချိန်ချင်းယင်းနည်းမျိုးနဲ့ဖို့လိုအပ်တယ်တချို့ကနော်တလာလောက်လုပ်ပြီးဆိုတော့ give up လုပ်သွားတယ်ဟို I don't want to do it you know too tired you know I feel very bad ကိုကိုကိုအဲ့လိုမျိုးပဲတင်းကစဉ်းစားနေတယ်တွေးခေါ်နေတယ်ဆိုရင်ဒီနေ့တင်းဟာအမြင့်ကိုမရောက်နိုင်ဘူးဖြစ်တယ်တင်းရဲ့အနာဂတ်ကိုတင်းကတိုက်ပွဲဝင်ဖို့လိုအပ်တယ် fight for your life တင်းတတ်တာတင်းထိတ်ဆုံးရောက်ဖွယ်နေတင်းဟာအမြင့်နဲ့တိုက်ပွဲဝင်နေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အချိန်ချင်းရင်းနှီးမြှုပ်နှံဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဒီနေ့အဲ့တပြင်းနော်တင်းရဲ့တင်းကကြီးလာဖွယ်နေတယ်ဘာဖြစ်လဲနော်ဆဆတုံးကနေပြသူ့ဂယုဆိုင်ရတယ်နော်အဆတုံးကတော့ဒီလိုချွန်ချွန်လေးတွေအုပ်မိုးပြီးမှသူ့ကိုကာကွယ်ရတယ်နောက်ကြီးလာတော့ဘာဖြစ်လဲပတ်ဘေးနားမှာခြံခတ်ရတယ်နော်အဲ့နဲ့၃နှစ်လောက်ကြာတဲ့အချိန်မှာအတီးအများကြီးတီးလာပြီးမှလဲတရကွက်လုံးเนาะเนาะစားလို့ရတယ်ကို့အိမ်မှာဆိုများလုံးလုံးဟုတ်လားပြန်ပြီးသူများတော်ပြန်ကျွေးရတဲ့ဘဝเนาะတည့်တီးပင်ကြီးဖြစ်လာတာဖြစ်တယ်အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့တတ်တာထဲမှာလဲဒီနေ့တင်ဆက်ခါစားတည့်ရဲ့အနာဂတ်အတွက်တင်ယင်းဒီမြုံနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီစာတင်အခုကြောင်တက်နေရလို့ဆိုစာအတွက်တင်ယင်းဒီမြုံနေရတာတွေတချို့အလုံးလုံးရင်းနဲ့အသက်ရှင်ရလဲဆိုတော့အလုံးထဲမှာပုံပြီးမှကောင်းတဲ့အရာကိုဘာဖြစ်လဲယင်းဒီမြုံနေဖို့လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်ခဏတော့ကျွန်မပြောသလိုပဲကျွန်မရတဲ့ပတ်စံကိုကျွန်မအင်းဒီအကုန်လုံးမွေလိုက်ဖို့မုံမွေစားလိုက်ဘာဖြစ်လဲကျွန်မကွန်ပျူတာတင်တဲ့တက်ဖွယ်နေကျွန်မယင်းဒီမြုံနေတာဖြစ်တယ်အဲ့လိုပဲဒီကနေ့ကျွန်မပြောပြချင်နံပါတ်1ကယင်းဒီကျွန်မတို့ယင်းဒီမြုံနေတဲ့အချိန်မှာအရေးကြီးတဲ့အရာကပါလဲယင်းနေ့ရည်ရွယ်ချက်ရှိနဲ့ယင်းဒီမြုံနေဖို့လိုအပ်တယ် What do you want to become?ဒီနေ့တင်တဲ့ဖြစ်ချင်တဲ့အရာတွေအတွက်တင်ဟာရည်ရွယ်ချက်ရှိနဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။အာမင်ဂီတာတမားကောင်းဖြစ်ချင်တယ်ဆိုဂီတာတင်တဲ့လေကြိုတက်ဖို့လိုအပ်တယ်။ဂီတာတင်တဲ့ဖို့ရင်တဲ့ငွေတွေကိုတင်စုဖို့လိုအပ်တယ်။ငွေတွေဘယ်နှရှာမလဲတင်ဟာကြံစည်ဖို့လိုအပ်တယ်။ရည်ရွယ်ချက်ရှိနဲ့တင်ဟာဒီနေ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှာ။နံပါတ်1ကရင်းနှီးမြှုပ်နှံတဲ့အချိန်မှာတီးခံခြင်းအချိန်ဆောက်တာလေးပါခဏတော့ကျွန်မတည့်ရတီးပြင်ပြောရနော်။တလနဲ့သူမပေါက်ဘူး။စောင့်ရတယ်အကြိုက်ဆောက်လဲ3နှစ်လောက်မှနှစ်နှစ်နော်3နှစ်လောက်မှအတီးတီးလာတယ်လို့ပဲ။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့တတာထဲမှာ resort ကောင်းကောင်းရဖို့နဲ့ဒီနှစ်3နှစ်တိကျွန်တော်အသက်တာကိုဘာဖြစ်လဲ။ဒီနေ့တင်ဟာရင်းနှီးနေရမယ်။ဥမာဒီနေ့တင်ဂီတာတမားပဲဖြစ်ဖြစ်နော် music တမားပဲဖြစ်လာဖြစ်လာတင်နော်တစုံတစ်ခုဖြစ်လာဖို့ရနော် engineering ပဲဖြစ်ဖြစ်နော်တစ်ခုခုအတွက်ပါလဲ။ဒီနေ့တီးခံခြင်းစိတ်ရှည်ခြင်းနဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံရမယ်။နောက်တစ်ခုကအချိန်ချင်းရင်းနှီးမြှုပ်နှံရ။အချိန်ချင်းရင်းနှီးမြှုပ်နှံkiss တခုတခုပြီးဖို့ဆိုတာเนาะ cost တခုတခုပြီးဖို့ဆိုတာအချိန်အများကြီးပေးရတယ်အချိန်ချင်းရင်းနှီးလုပ်ရတယ်အဲ့လိုပဲဒီကနေ့ကျွန်မပြောဒီနေ့တစုံတခုတင်လုပ်တဲ့အချိန်မှာ continue အမြဲတမ်းဆက်ဆက်လုပ်ပါဘာဖြစ်လို့သင်ဟာเนาะမလုပ်တာမလုပ်တာကြာရင်တင်ဘာဖြစ်တော့လဲဆို boring ဖြစ်သွားတယ်မလုပ်တာကြာရင်မလုပ်ချင်တော့ဖြစ်တယ်အဲ့ကြောင့်မို့သင်တရမတက်ရမဲ့အရာတွေကိုဘာဖြစ်လဲဒီနေ့ဘာအချိန်ချင်းလုပ်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အာမင်နောက်တစ်ခုနံပါတ်၄ရပါလဲအချိန်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်အချိန်ပေးမှရင်းနှီးမြှုပ်နှံဖို့လိုအပ်တယ်ဟာသင်ကနော်ကျန်းစာဖတ်တာတော့နော်ကျန်းစာဖတ်တာတော့5မိနစ်10မိနစ်တောင်မှမဖတ်ချင်ပဲနဲ့နော်တရားဟောစပီကာဖြစ်လာဖို့ဆိုတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးဖြစ်တယ်ဂီတာတီးတမားဖြစ်လာဖို့ရင်အတွက်လည်းအချိန်ချင်းပေါ့နော်အချိန်ပေးပြီး practice မလုပ်ဘဲနဲ့တော့တကယ်နော်ဂီတာအရန်ကျွမ်းကျင်တဲ့လူမဖြစ်လာနိုင်ဘူးဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒီနေ့ဗီဒီယို edit လုပ်မယ်ကင်မရာတမားဖြစ်ကောင်းဖြစ်လာဖို့အတွက်နော်အမြဲတမ်းလိုက်ပြီးမှဆန်းရိုက်ကြည့်တာ edit လုပ်ကြည့်တာ color change မလုပ်ဘဲနဲ့တော့နော်အချိန်ချင်းမလုပ်ဘဲနဲ့တော့တင်ဟာ perfect ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဘာလို့လဲယင်းနှိမ့်မြုံနဲ့နံပါတ်3အချက်နေအချိန်ချင်းယင်းနှိမ့်မြုံနဲ့ရမယ်နံပါတ်4ကအချိန်ပေးရမယ်နောက်ဆုံး5တစ်ချက်ကပါလဲဆိုရင်ကျမတို့ယင်းနှိမ့်စောင့်ကြည့်ဖို့လိုအပ်တယ်ဒီနေ့ကိုယ့်ရဲ့ feedback တွေကိုပြန်ကြည့်ဖို့လိုအပ်တယ်ငါဒီနေ့ဒီအချိန်ရောက်လာတာငါအနောက်ကိုပြန်လှည့်ကြည့်ရမယ်သိုးတက်နေရဲ့လားငါလုံနိုင်နေရဲ့လားငါတွားနေရဲ့လားကို့ပြန်ပြီးမှ chess list ပေါ့နော်ပြန်ပြီးမှထားကြည့်ပါငါလုံနေတာမှန်နေရဲ့လားငါတွားနေတာမှန်နေလားကို့ပြန်ပြီး chess list လုပ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ယင်းနှိမ့်ညံ့မှုအထဲမှာ chess list လုပ်ဖို့လေဥမာစီးပွားရေးတမားတွေဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲဒီတလမှာ income ဘယ်လောက်ရှိလဲနော်ဒီတလမှာအမြတ်ဘယ်လောက်ရှိလဲဟလားဝင်ငွေဘယ်လောက်ရှိလဲအမြတ်ဘယ်လောက်ရှိလဲနောက်တလမှာဆိုဝင်ငွေဘယ်လောက်ရှိတယ်နောက်တလမှာဘယ်လောက်ပိုရှိရမလဲဟလား target ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီကနေ့လူငယ်တွေကျမတို့အသက်တာကိုကျမတို့ယင်းနှီးမြှုပ်နှံတဲ့ခါမှာလဲကျမတို့ဒီအရာကိုကျမတို့တီးဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အာမင်ယင်းနေ့ခဏတော့ကျမရဲ့အသက်တာလိုမျိုးကျမပြောပြပြီးတော့ပြီအစတော့ကျမကွန်ပျူတာဒါမတက်ဘူးဆိုရင်တော့ကျမအဲ့ဒီ
office mata alu alu ni ada cuma pegang siar eh tension lalu ya bima cuma laka konya ni mata naik macam ni tapi cuma komputer tak deh lalu biar cuma tapi ada voucher abis cuma oh no sabi mata komputer lalu dia yari go timbe deh no properties enyau enwe kisar cuma sah timbe cuma laka tula ah ini macam alu alu dah lungkai seni kat cuma ini ama ini leh siar sahara lalu cuma kau ni go sahara macam ini cuma konya ni cuma tahun tiga macam tu lah macam ni. See, tapi sebab ku mati sahut ku pinya si ni, so ku benar betul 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 benar betul betul yau yau ku ye, no, biar macam so ku ye wangwe, ku ye personality gak apa ni, high pin ni lah, macam ni. Tapi jangan lunge ni, di mana si ni ku mau mari, acheng waste malu bane, di mana si ni, kenal orang, no ku betul cemah be, mau dia asal ku ye bo ma biar law surat time ni, no, biar cina tu boleh apa ni, cuma ruye. Ni semua cuma ruh asap ni, cuma ruh masih dia ability, cuma ruh masih dia talents, cuma ruh masih dia gift ni. Ini yang ni, cuma ruh mah pihak yang pira achieve ni, cuma ruh ni ane wisdom ni. Di yang ni, cuma ruh apa le so ye, ye bawa pihca. Nampi yang ni nape mati ha? Jadi ni orang tahu lu ada. Wow, hallelujah, amen. Aje cuma pasal pihca apa? Sunzah pun yang dapat pihca. Lungai ni sunzah apa? Ni aje cuma masunzah jin, masunzah yang orang pihca. Ni aje cuma sunzah le so ye, nampi so ni ye ni pihak kat tengok cuma sampai tato biu mah pihca. Amen. Do something different. Ini maturai pungsan le lalu pa. Kau kau ni kan? Biar mima sunset balu pihca ni. Ini yang mama cuma pihak cina, loka yang ini cuma investment lopu yang cuma, apa pihak cuma bu, ini ini yang kalau bah, kau mana, tapi nak tu cuma lo kreatif yang jitu ini lunge ini mah investment nak kulo polu ada, ini agak bahaya so ini cuma lo ini kau kena ini sahaja yang kau le investment lopu lo ada, amen, ini cuma lo wujud ini yang kau le cuma lo investment lopu lo ada. No, ini cuma loka balu so, pihak cuma lo sah ini, tatala. Eh, ada cuma cuma lo loka gua limpi pun yang dua, loka gua ini, tapi le kau cipian pihsi betul, cuma loka balu. Kau ini sahnya yau le investment lo pulu. Loka ini macam lo, tata caw sekolah seven ni lali, tapi kau ini yang macam cawan ni ame. Dia tu cuma investment lo ame. Eh, dia tu cuma lo balu. Give the time, ini era change biar. Jangan sampai cint, sudah cint. Ini bapak lelai nak buat orang nafas cint, biar aku worship lo cint. Hallelujah, amen. Biar luri aku bapak lelai piacang kola cint. Aku lor selor kola lo mian ribu orang. Tapi life ma, page ma, palapun ni cuma encourage lo cint. Ini aku kau ayah le ayah aku terus aku bapak lelai share page cint. Ini ayah ini le cuma lo log sampul lo adap sede. Dah cakap mesui investment lo le cima. Ini cuma lo ini aku masih dia ayah aku cuma lo investment lo kita pulu ada. Ini ayah kau Loka mah, ini cuma tak cakap sekolah sema, ini tak yati cuma ni mah tu ni dia nak sedi ni mah dia tu dia investment lo ramu ni. Kau ni nak sign ni, tawra nainganu ni sign ni ayah lo cuma investment lo pulu ada. Amin. Dah jom lo, nausung ni ni cuma ini cuma peni hari mah investment lo yang melalui number tu. Iya, cecah sih ni investment lupa. Kau dia pitch ni ni, aku tu dia yau cina ni atau iya cecah sih ni investment ini ni orang mah. Nama ni kat dia kan cie, saya cina investment lupa. Ah, kena cuma beli dia tipi, dia sah cina so dia ni saya ni mah yau pade, hala. Tahun ni lau tu sah yang mah pade. Air cuma dia kan awal dia mah pade. Aja mau beli ini. Lama tahun ni mati peni ama yau cina. Lama tahun ni mah bahpi cina dia tu ini saya cina dia kan cina ini mian. Nama tahun ah, aje aje ini ni orang mah. Hasil boy lo kan luri, cakap mah bal, jadi lu meri no. Ah, si boy lo rasa show war eh, amnya maya abu, you know, the bad news through come out, pilihan, tapi apa pilihan? Ini don't give up, aje aje ini ni orang mah, aje aje lo cuci ba. Try, no. Cuma lo di mi, lo dek, no. Lurau mah biar dek. Mi, pau, no. Tertaw lo bima mi ya, sa bima aw mila lah. No, amik suruh. Cuma lo gak bapil dek. Tekan-kan lo bima lo cino. No, you should do it again. Ini aceng-ceng cuma lo ini mungkin yang perlu dek. Nampak aceng pebo lo ada. Ni aceng mah pebo suruh no aceng mah pilih nak. Aku cuma jangan si sape mah cuma lo tiah hoca natau ni. Ini ti aceng mah pebo suruh ini tinggal le cuma mati. Ti aceng mah pebo suruh ini biar nak buat dole ting. Tisau saya apa macam aku pilih, mesti aceh beba. Ini tanya wni ia tu lagau tanya ini pihak yang pihak ni ayah riba ma, ini aceh beba ma biusu biutau ma. Nampak check apa le, so sangat perlu le. Checklist, ini amian aku kopian checklist lo perlu ada. Enggak pibi lah, dah lo perlu, dah enggak mabi dulu lah, lah. Mati telah mengapa patu telah le, wni ia mengapa hari tu telah le. Mau ya pih wni mengapa pelau income ya le, pobi increase, nampak pobi mabi hari ya le. Kau checklist lo ba, sangat ba. Tapi yang saya tahu di luar tu terlalu banyak bu. Tu mian dia kuat sama bu, tu mian dia nian sama bu, tu mian dia pesi sama bu. Tapi saya tahu dia tapi bu, tapi sahaja bu luar dia. Eh ramah balai, nak semua dia ha saya ada kuenya macam ni.
tin ta ta ma ti a myan na ba phit le yin ni ji to tat la ao yin ni ji thwa la ao investment lou ba lo a long go tight no so chin na phit ba jan si lu nge de yin ni di chain ha tin a kaung song chain phit de yin ni tin ma shi de a ya ya dai go yin ni nou na ba lo a long go phit ba chin ne ko tat taw go ko yin ni myo ba ko ye a twei kho go yin ni myo na ba ko ye no swan sa de jan ma chin de nyen pinya de ko ma shi de a ya go a kaung song yin ni myo na ba lo a long go tight no kho a pay chin na phit ba de a me a long ma ma phya shin kaung ji pay ba se